Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang Yesu Kristus. Ma'kurre sumanga'ki' lako olona Puang To Tumampata, belanna mangkaki' narondong lan te bongi pura diboko umpelayoan batang kaleta, na totemo millik marampa'miki' sisola kale matoto' kale manaman, la umpatarru'i tu diona pengkaranganta simisa'-misa'ki'. Apa dolo dio mai to, melo ke tarapa' sola nasang, tapennoloanni tu katuoanta lako olona Puang To Tumampata, lan te kamenomban unturu' Renungan Harian Toraya, lan edisi Senin, 16 Mei 2022. Iatu kadanNa Puang Matua, la tabasa massola nasang sia la tanannung, lan mai Penggauranna Rasulu', pasala' 11, angka 19 sae lako 30. Apa dolo dio mai to, maikomi tapeta'da pa'tunduan dolo, tamassambayang. Tamassambayang. O Puang To Tumampaki lan suruga, Puang oto'na katuoangki sia sussarean matoto'ki. Ma'kurre sumanga'kan mati' olo mala'bi'Mi, belanna mangkakan Mirondong lan te bongi pura kiboko umpelayoan batang kaleki. Totemo, o Puang, Mipamillik marampa'mokan sisola kale matoto' kale manaman, la umpatarru'i tu katuoan Misorongangkan, apa dolo dio mai to, o Puang, la kiponnoloan tu katuoangki mati' oloMi, la umpenombaikoMi. Mamali'kan la umbasai sia la umperangii kadamMi, rondongkan kuasa Penaa Masallo'Mi. Dennopa na iate kadamMi, la kibasa sia la kiperangii, ma'din mangalainan lan mata penaangki, ondong pimpanundu'kan lan te katuoan kipatu lako. Lan Puang Yesu kirampo massambayang. Amin. Penggauranna Rasulu', pasala' 11, angka 19 sae lako 30. Susite tu kadanNa Puang. Bunga'na kombongan dio Antiokhia. Mintu'na tu to sisarak-sarak belanna pa'pakario-rio bu'tu, diona Stefanus, ma'lako-lakoan bang sae lako Fenisia sia Siprus sia Antiokhia. Apa tae' napalelei tu kadanNa Puang Matua lako misa' duka tau, sangadinna lako to Yahudi. Apa ia tinde tau den to Siprus sia to Kirene, na iatonna sae lako Antiokhia, sipa'uleleanmi to Grika, umpa'peissananni tu kareba kaparannuan diona tu Puang Yesu. Narondongmi Puang tu tau iato, anna buda bilanganna tu to ma'patongan, mengkatoba' lako Puang. Napekarebami kombongan dio Yerusalem tu diona to, anna suai tu Barnabas lako Antiokhia. Iatonna rampomo, natiroi tu pa'kamaseanNa Puang Matua, parannumi, anna pakilalai tu tau mintu', kumua anna tontong maruru' lako Puang, susitu diongnamo penaanna. Belanna iatu Barnabas, misa' to masokan, sia naponnoi Penaa Masallo' sia kapatonganan. Buda tonganmi tu tau mengkara'pa lako Puang. Sunmi tu Barnabas namale lako Tarsus, la undaka' Saulus. Iatonna kabu'tuimi, nasolammi lako Antiokhia. Tenmo to ganna' bang sangtaun sola duai torro to sae sisola kombongan sia lendu' budanna tau naada'i. Diomo Antiokhia bunga'-bunga'na tu to menturu' nasangai tau to Kristen. Iatonna attu iato saemi ba'tu pira-pira nabi dao mai Yerusalem rokko Antiokhia. Bendanmi misa' tu disanganna Agabus, anna pa'peissananni belanna pa'patudu-tudunna Penaa, kumua la sae karorian pannang lan mintu' lili'na lino. Dadimi tu iannato tonna linona Klaudius. Nasituru'imi tu to menturu' pada umpopatu-patunna anna umpakatu pa'tulunganna lako to menturu' dio tana Yudea. Ten duka napogau' to lako tu mai pekaamberan, napakatuanni lako Barnabas sola Saulus. Padamo malambe'na to tu pa'basanta, direken tomopa'ki' sia sundun rongko'ta sola nasang, ke tabasai sia taperangi tu kadanNa Puang Matua, anta patonganni, tapalampenai sia tapogaukan lan mintu' allo katuoanta. Amin. Iate pa'basanta diben misa' panglisuan kada, iamotu nakua, unnala mase mintu' tau. Iana lan bahasa Indonesia dikua mengasihi semua orang. Unnala mase mintu' tau. Ungkamasei padanta rupa tau, iamo misa' soyanan pa'kamayan tu sipatu naangkaran simisa'-misa' to sarani sia lan kasipulungan kombongan. Matumbai anna sipatu dipogau'? Belanna inang iamo naanga' Puang lako kita sia lako kombongan. Tu iannato. Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Dio Antiokhia, nanai bunga'-bunga'na tau ussa'bu'i to Kristen tu to menturu'mo lako Puang Yesu. Matumbai anna sangai to Kristen? Belanna den pira-pira to Siprus sola to Kirene, nasolan ana' gurunNa Puang Yesu umpa'peissananni tu kareba kaparannuan diona tu Puang Yesu. Manassa narondong Puang Matua sola nasangi te mai rasulu' male lako Antiokhia, sia napassakke tu pa'kamayan napana'ta', anna urunganni buda tau ma'patongan lako Puang Yesu. Buanna pa'kamayan tu napana'ta' rasulu' dio Antiokhia, manassa umbangun kapatongananna tau. Sae lako iatonna pokadami nabi Agabus kumua, la sae karorian pannang lan lili'na lino, pada bu'tumi lan penaanna umba la nakua untundui te mai to menturu'mo dio Yudea, moiraka anna tae' nasitandan. Kamamaliran untundui to senga', belanna napatilao kapatongananna kumua, iamo sipatu naangkaran to sarani to, susi napapayan Kristus tu umpaombo' pa'kaboro'na lako mintu' tau. Sipatuki' tu to sipoinaa sia situlak lulangngan ondonganna lako te mai padanta tu nao'tonni kamaparrisan. Tae' anna la bu'tu lan penaanta kumua to ditandaipi tu la dikamasei, solatapi, siulu'tapi, rapuntapi, tae' ia nasusito. Pa'kaboro'na Kristus sipatu mendadi pa'tuladanan lako mintu' to ma'patongan. Pa'kaboro'na Kristus tae' anna anggeanni, sangadinna nasorong lako mintu' tau. Amin. Maikomi ta massambayang sola nasang. O Puang to tumampaki lan suruga, ma'kurre sumanga'kan mati' olomi, belanna mibengkan te attu sangattu kinai menomba mati' olomi. Ondongpi umbasai sia umperangi te kadammi. Adai'kan, o Puang, unnala mase mintu' tau. Tang dipasenga'-senga', tang dipokaminda-mindan, sangadinna tadoikan kamatinurusan mamase lako padangki ma'rupa tau. O Puang, mati' duka olomi kinai massorongan. Rinding pala'kan lan te allo iate, lan ungkarangi tu pengkarangan pada mipata'gerangkan lako kami simisa'-misa'kan. Pamatoto'kan ullingkai tu katuoan misorongankan, angki tontong tuo mengkara'pa mati' olomi. Passakke dukai tu to ma'parentaki, passakkei te tondokki sia negaraki, anna tontong marampa' kinai tuo mengkaola mati' kalemi. Iamote tu passambayangki, pangandoki, kisorong mati' olo mala'bi'mi, o Puang, umpotete Anak kaboro'mi, Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin.